الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالاعتصام بحبل الله والابتعاد عن معصية الله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Pertama, sama-sama kita puja Allah dan berselawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim dan kemuliaan beutuan dan tanyoe bersama kepada gurée geutanyoe pimpinan lembaga pendidikan beserta keluarga, kepada gurée-gurée nyang bacut nyang ka berhadir, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Raja Imum Masjid, mungkin istimewa sekali kepada kaum mak, kaum ayah, pencinta ilmu, pencinta ibadah, pencinta amal kebaikan, sehingga bak malam nyoe tanyoe hadir. Acara yang terlaksana malam nyoe sehingga geutanyoe tahadiri, penyebab jih hanya karena geutanyoe tameuiman bahwa geutanyoe na Allah, di depan tanyoe na neuraka, na syurga. Tanyoe tameuiman bahwa tanyoe pasti akan mati. Akan tawoe ilée peurtama u alam barzakh. Maka hana mungkin, hanjeuet han bagi geutanyoe beuna ilmu dan amal lam kehidupan. Udeb lam donya, apabila seb fasilitas dan kebutuhan udeb, sebanyak apapun geutanyoe miliki, nyan han akan memadai. Sesenang apapun udeb lam donya, sekaya apapun udeb tanyoe lam donya, meunyoe miskin ilmu, miskin amal, berbahaya bagi masa depan. Hana fungsi harta, hana fungsi peue nyang tanyoe miliki di dunia apabila tawoe bak Allah. Saat nyawa pisah ngon tuboh, hinan phon mulai, yauma la yanfa'u malun wala banun. Itulah saat tidak ada artinya harta, tidak ada artinya anak, anak arti syedara dan keluarga. Nyan keuh di uroe nyawa geupisah. Le that syedara geutanyoe han mampu peuseulamat tanyoe dari azeueb. Le that harta geutanyoe hana mampu peubahgia geutanyoe seuteulah takeubah donya. Maka, kareuna tanyoe tameuiman bahwa geutanyoe na masa depan nyang abadi, maka tahadirlah. Tarik. Yang betul tarik. Nyang kami ni akan peduli. Jadi, nyang inti jih, tanyoe tahadiri bak majlis ilmu, bak majlis zikir, karena ingin selamat, ingin bahagia dunia dan akhirat. Mandum ureuëng ingin udeb mati bahagia, tapi hana mandum ureuëng mampu dan tahu cara untuk bahagia. Saban cit lagée mandum ureuëng ingin kaya, tapi rab mandum geutie. Rab mandum tanyoe ingin tenang, tetapi udeb selalu dalam gelisah. Maka agama hadir neubri iéleumé keu geutanyoe supaya tatu'oh jalani kehidupan, supaya geutanyoe mampu mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Agama nyoe kon beuban. Hadir agama nyoe kon jak ilanya geutanyoe. Tetapi agama nyang neumé lé Rasulullah, nyang diteruskan lé para ulama, adalah jalan dan solusi untuk geutanyoe selamat dunia dan akhirat. Ureuëng nyang hana galak keu agama, hana peurumeuen agama, nyan menzalimi diri sendiri, menganiaya diri sendiri. Maka bak malam nyoe, lôn tuan hana payah lôn peugah haba, hanya ingin lôn sampaikan. Saboh untaian kata-kata hukama. Semoga beujeuet manfaat keu geutanyoe, menjadi pedoman keu geutanyoe untuk tajalani kehidupan. Peue neupeugah lé hukama, "Arba'atun talabnaha fa akhta'na turuqaha." Empat macam yang kami cari, tetapi selalu salah jalan, salah cara. Lam udeb lam donya, lam peungalaman nyang ka geuudeb, geupeugah na peuet peukara nyang geumita lagée. Nyoe peuet peukara nyoe aléh tanyoe na tamita di ata nyan. Pokok geuh nyan na, pokok jih geuh nyan na peuet macam nyang geucari, nyang geuusahakan, tetapi sabe salah jalan tempuh jih, salah cara jih. Peue-peue macam nyan nyang geumita. Pertama, dan jameun kheun nyang geuusaha beukaya deungon cara geumita harta sebanyak-banyaknya. Mita kaya. Tanyoe na mita kaya? Hana. Mita gasien, ya. Jadi, ureuëng nyan meunan jipeugah. Jadi, nyan geumita kaya. Tapi salah cara bak geumita kaya nyan. Pakon salah? Karena geupeugah, "Talabnal ghina fil mal." Kamoe meumita kaya bak harta. Geuanggap seumaken le harta, seumaken kaya. Seumaken le peue nyang geumiliki, seumaken kaya. Nyang meunan. Nyang kana lam ulée tanyoe nyoe lagée nyan. Nyoe kan? Cukup nyoe. Kon nyoe mantong-mantong cit brat nyoe. Dan meunyoe kon lagée nyan han tapatéh. Pasti tayakini bahwa tanyoe barô kaya apabila le harta. Nyoe kan? Teutapi peugah lé ureuëng nyan, salah, kon bak le harta kaya. Nah, nyoe droen awak kaya? Nah, kaya model baru. Geupeugah inoe, nyang beubuet kaya, fa iza hiya fil qanaah. Kaya rupanya bak qanaah. Qanaah pakriban? Puas dengan apa adanya. Nyan hinan kaya. Manusia miskin adalah manusia yang selalu berkeinginan bak nyang hana geumiliki. Nyan gaki. Sabab makna kaya mencukupi. Peue nyang tapeureulée na, nyan kheun kaya. Hana atra hana tapeureulée nyan hana gaki. Atra nyang hana tagalak, hana tapeureulée, hana, nyan hana gaki. Barô geukheun gasien, atra nyang tainginkan hana. Jadi manusia terasa miskin karena keinginan yang berlebihan. Antara heuet dan kemampuan raya heuet. Raya ka mau. Mau raya. Peue nyang kalon hawa tu. Peue nyang kalon beujeuet keu gobnyan. Sabab akai geuh manyak nyan trok bak ureuëng tuha na. Lagée manyak nyang tabloe mainan, ka lheueh na deuh laén, laén hawa droe. Ha. Imo ilakée. Padahai atra nyang kana hana jihom mé. Akhirnya, karena keinginan yang berlebihan membuat manusia miskin hati dan miskin harta. Hal yang paling sulit, manusia hana cerdas, hana geutu'oh pisahkan antara keinginan dan kebutuhan. Asai ka hawa ka geupeugah keubutuhan. Nyan bajée nyang ubena lam mari nyan, nyan peue keubutuhan, peue keinginan? Ya, keinginan, bukan keubutuhan. Kan? Ha, nyan hak ék tapeutupat. Nyan dawa sabe-sabe, pulom ngon lakoe teuh. Bak lakoe ureuëng mita péng, talakée lé geutanyoe keu geuhôi. Geutanyoe tapeugah nyoe, tapeugah jih, geutanyoe geuhôi laju bak mita péng. Peugah keupeue keu nyan? Keu peue keu keubutuhan. Keubutuhan. Keubutuhan ureuëng beriman na standar. Ureuëng beriman adalah ureuëng nyang geujadikan keuhidupan dunia nyoe untuk beramal untuk akhirat. Memang na keubutuhan. Keubutuhan ureuëng beriman, asai bék meukaleueng bak geumita iéleumé, bék meukaleueng bak geuibadat, sép fasilitas, asai geuneuk beramal hana meukaleueng, asai geumita iéleumé lancar, ka sép keubutuhan. Nyang laén hanya fasilitas untuk cari ilmu dan beramal. Meunyoe antara bu na eungkot ngon hana eungkot, meunyoe untuk tabeuramal, asie tapajoh bu hana eungkot? Hah? Makanan hana mangat, culok jih laba. Teunaga na, óh lheueh nyan daya ibadat. Ka sép? Keucewa tanyoe bu hana mangat, kan? Ya kan? Pakaian sép ngon tatôb aurat untuk tapeubuet ibadah. Untuk sempurna taberamal. Sép pakaian nyan? Peuet boh sép? Sép. Sép kan? Sép. Nyang membuat han sép pakon? Malée di teuka iko bajée-bajée that tasawuf. Malée di teuka jak lam kawan iko barô tanyoe bajée tuha. Malée dipandang hina lé ureuëng laén. Igob hayeue-hayeue geutanyoe, pakaian murahan. Nyan malée-malée nyan mandum pakon? Pakon? Karena ingin ketinggian dunia. Hana siap rendah dalam pandangan dunia, sementara Allah neupersiapkan akhirat keu ureuëng nyang hana bercita-cita ketinggian dunia. Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Syurga nyang ka neuciptakan lé Allah neupersiapkan keu ureuëng nyang hana mita keusombongan dunia dan hana membuat rusak kerusakan di dunia. Maka geupeugah keu nyang ubé buet kaya di saat kaya jiwa. Ureuëng kaya jiwa kon meumusti gasien harta. Meunyoe ureuëng kaya jiwa, boh harta nyoe, boh harta nyoe, jiwa teutap kaya. Siap miskin harta, siap kaya harta. Tapi siap. Dan hana peungaroh, hana susah ngon donya. Tapi meunyoe geutanyoe kon kaya jiwa, hana qanaah, nyan seulalu miskin. Tapi susah. Di saat geutanyoe banyak keinginan, nyan udeb seulalu beban. Tapi susah. Murah barang pih susah geutanyoe. Hai ka lheueh tabloe. Meuhai polong. Tapi meunyoe ureuëng kaya jiwa, meuhai-meuhai keudeh. Na susah ngon meuhai barang. Meunpeugah na susah, patéh meuhai na geupeugah. Ingat Junaid Baghdadi? Ha. Junaid Baghdadi. Nyan bak saboh masa, meuhai that yuem sie, padahai sie makanan pokok watée nyan. Makanan pokok ureuëng Arab adalah daging. Meuék di yuem sie, leupah meuhai yuem sie. Abéh tu bah ureuëng lom ka inflasi pula. Meuhai that yuem barang. Droe ureuëng nyang peugah bak Junaid Baghdadi, "Hai Syekh, bahan pokok leupah meuhai, gasie leupah meuhai. Jaweueb ka peumurah." "Hai kon lôn peumeuhai, meuhai droe, nyan keuh ka peumurah. Hai kiban kupeumurah ilôn, bèk ka bloe." Padahai na droe ka murah, padahai na jeuet keu meuhai tabloe that. Nyang meuhai ka keu ureuëng bloe, keu ureuëng hana bloe padahai meuhai. Ya kan? Oh, teundeuk biasa punya. Puasa tu. Kenapa baju puasa? Hana masalah. Dan ureueng nyan hana yö keudeuk. Ureueng hana yö keudeuk nyang kayém deuk leubeh sehat daripada ureueng nyang kayém droe. Nyang peunyakét karena kayém droe tu keunong peunyakét. Ureueng kayém deuk hana keunong peunyakét. Walaupun daeung bapôh-bapôh, bapôh-bapôh, tapi hana macam dia. Nyan hana kayém droe. Yang namanya manusia yang mengikuti nafsu tidak pernah cukup. "Lau kana libni Adam wadiyaini min zahabin latamannau salisan." Nyan peugah lé Rasulullah. Keudeh-keudeh aneuk Adam nyoe, manusia nyoe, na dua boh kulam, sungguh diinginkan kulam yang ketiga. Kolam emas yang ketiga diinginkan. Dan hana pernah dho perutnya kecuali ngon tanoh. "Wala yamla'u batnuhu illa biturab." Pruet nyan hana peuet dho rui, kecuali baru dho beuh watèe tatang dalam tanoh tadi. Atau tatang tanoh dalam. Maka, qanaah adalah rahasia kaya jiwa, kaya hati, dan han akan merasa pahitnya kemiskinan apabila hati itu kaya jiwa. Man kiban teuma, harta keunan taboh laju. Oh, kon meunan, harta biasa laju. Harta ubena nyang siharé-siharé, 1 kilo, 1 kilo, 2 kilo, 2 kilo, nyang sikai, sikai, sinalé, sinalé. Lagèe na laju. Tetapi puas dengan apa adanya. Maka, qanaah nya adalah hal yang menyelamatkan manusia dunia dan akhirat. Nyoe kheueh nyang geupeurunoe lam agama. Manusia yang paling bahagia udeb lam donya nyoe adalah manusia yang qanaah. Rumoh tangga yang paling bahagia apabila isi rumoh tangga qanaah. Apabila asoe lam rumoh tangga nyoe hana qanaah, akan gersang dan penuh dengan penderitaan. Teuntông sabe-sabe. Ureueng gasien geuteuma leuet, pakon hana beulanja. Peurumoh hai ka teundeuk sabe-sabe. Boh ka jeuet ureueng teundeuk geuteuma leuet. Nyang kaya pih geuteuma leuet, peugah nyan hase nafkah. Hai sabe-sabe. Yoh ibu raya teuma umu. Udeb hana realistis, hana puas ngon apa adanya. Tanyoe, watèe tapeuriksa yoh ibu, sumber penderitaan mandum bersumber dari keinginan yang berlebihan. Ci nyang jipeuriksa, ureueng nyang hana rayeuk keinginan udeb bahagia. Kadang-kadang ureueng na, teuka lé jok bahagia, rumoh lagèe istana, geuduek lam moto nyang mewah, igob su'ueng i luwa, i dalam na até leupie. Lam rumoh pih na até, tapi até taeu i dalam, ada rumoh paki. Ada rumoh paki keudroe. Ada ureueng geuduek lam moto, dah leupie. Kok kena dengan jawab, "Panas ini, panas. Bawa pulang saya ke rumah orang tua saya. Panas." Oh, panas lah saya, tapi panas dalam. Ya. Até tapeuriksa na hana trok. Na keinginan hana trok. Nyan akibat hana qanaah. Maka butuh qanaah di dalam dunia, selesai masalah. Meuhai-meuhai jadi tan-tan, keupeue teuma hana dia hana peureulèe. Keupeue teuma meuhai dia hana tabloe. Meuhai ka keu ureueng bloe, dia hana bloe pun meuhai, meuhai pun dia hana bak bloe. Ya kan? Meuhai keudroe bagi na. Kèk dan kana laju. Uyang na. Meunyoe sekedar udép, mumpung bih na pih rumput, culok lam abah udép tadi. Kan? Roh tadi. Antroh. Boh-boh bih lam urut, culok di lam abah ngon makanan KFC, Kentucky nyan watèe trok u dalam na beda. Watèe trok lam pruet. Makanan meuhai ngon makanan murah. Na beda? Nyoe tabloe jok Kentucky, KFC. Lhèe-lhèe, lhèe-lhèe nyan lé habéh beureuh tabloe. Saboh tabloe ya. Saboh sak beureuh. Malah dua boh sak beureuh. Até tapajoh, mangat pat dah. Pat dah kuat dah. Oh, watèe ka lheueh tapajoh ka trok u dalam, nyan trok malam macam mana? Duek-duek mangat that. Pajan mangat that, mangat that lagi. Pajan tapajoh bunoe, trok inoe mangat. Aneh lah. Nyan pih meunyoe mangat teungoh deuk, pih ci nyoe teungoh droe, dak mangat that mangat. Watèe ka droe. Asai ka droe, ijok makanan leupah mangat. Pajan mangat. Ka droe that. Di na ureueng pajoh, pajoh pisang. Baru geukomentar hana mangat ka droe. Phon pajoh saboh plat, keudua boh plat, keulhèe boh kamari droe, dah baru dah leumbong pisang. Nyan ka droe sudah hana mangat lé, bunoe teungoh deuk geuh. Ada leumbong mangat, sebab plat deuk. Nyoe kan? Até trok u dalam sama tu. Ulôn trok keu di WC. Nyan na beda. Na beda lom. Até trok keu di WC. Breuh ngon eungkôt na beda trok WC. Nah. Saja beda. Makanan mangat ngon hana mangat na beda trok WC. Meuhai ngon hana meuhai. Na beda? Mat até pike-pike na ureueng dipat meuhai ka jeuet. Nah. Wah, meuhai, hai, até kan lagi dikubur. Apa yang tak boleh, tapi siapa yang dulu kata apa? Yang inti punya tenaga, yang inti sehat. Tenaga dan sehat untuk geutanyoe berjuang, beramal, menyelamatkan diri dari neraka. Dan mampu beramal menuju ke penghuni syurga. Nyan nyang inti. Maka keu ureueng jameun hidup untuk makan, tapi makan bukan untuk hidup, makan untuk hidup, hidup bukan untuk makan. Memang geutanyoe udép lam donya nyoe, makan minum dijadikan sebab untuk kehidupan. Tapi kehidupan bukan cuma untuk makan minum. Bukan sekedar cari makan, tapi untuk beramal. Maka meunyoe ingin bahagia, ingin kaya, nyang beutôi kaya adalah kaya jiwa. Le harta gohlom teuntèe kaya. Soe brat gasien ureueng le peureulèe ngon ureueng ni peureulèe. Geupeureulèe le tapi hana. Ngon ni peureulèe hana. Soe brat gasien? Ureueng peureulèe péng 100 ribèe hana. Na geuti? Iya. Ureueng peureulèe péng 100 juta hana. Na geuti? Soe brat gasien dua? Soe brat? Peue brat gasien han sép 100 ribèe, peue han brat gasien han sép 100 juta? Hah? Brat that gasien, ureueng han sép 100 juta, peue brat han sép, eh? Ya, BO sagai han sép. Berarti BO gasien. Ya kan? Ha. Jadi, pajan baru brat han sép? Di saat tamak. Di saat keinginan terlalu berlebihan. Pajan baru sép? Di saat apa sép? Nah, sép dia boleh. Nabi, kiban gaya Nabi? Ha. Nabi dan dua rumoh tanya Aisyah. Aisyah, peue na makanan di rumoh? Hana sapeue na, Rasulullah. Nyang dua rumoh. Dua makanan hana. Lalu puasa. Selesai masalah. Hana puasa. Mita pahala akhirat, selesai. Hana problem. Begitulah dia hidup. Nyan nyang pertama. Jadi, meupatéh bijék, han patéh bijék, tetapi lôn patéh. Kenapa patéh? Wah, han patéh, kheun ka, sampai meuninggai tu susah. Nyan nyang pertama. Mita ileumèe untuk aneuk. Nyoe keuh geupeurunoe lam ileumèe tasawuf. Nyang ka mita ileumèe nyan, pakriban keu qanaah, pakriban cara supaya qanaah, pakriban talatih diri supaya qanaah. Nyan mita ileumèe. Meuhan bahaya teuracuni udép tanyoe. Keubahgiaan tanyoe hana lam donya nyoe. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, talabna rahah fil kasrah. Lôn mita keuteunangan bak le. Ha, mita teunang nyaman bak le harta, le nyang tamiliki. Pasti nyan lam udép tanyoe ka gèt, kan? Di le harta teumangat tadi. Lumpur na, teunang tadi. Nyoe, nyoe meunan. Yue ureueng meukat, meudeh le pangkai, seumangat pangkat. Teunang tu. Nah, nyoe ka na susah teuhadap pangkat. Nyoe meunan. Rupanya ureueng nyan geubalek juga. Mita le, le laba jeuet bak le pangkai. Tapi nyoe mita keuteunangan nyan bak niet pangkai. Fa idzan hiya fil qillah. Ureueng nyang teunang adalah ureueng nyang niet ureueng le. Nyang meunan. Ureueng phon mita harta keu kaya droe. Dudoe aja tapeuriksa, nyang susah, nyang ureueng kaya, ureueng gasien teunang droe. Iya kan? Ulôn di karu-karu di konflik dia banyak. Nyan susah ureueng kaya ngon gasien. Susah ureueng kaya, ureueng gasien hana peurunoe leubeh. Hana tahu ya, droe, hana tahu peurunoe, droe subah. Subah teh tanya, subah. Ureueng kaya, peugöt rumoh lagèe istana. Tapeuriksa, hana rumoh. Lam pada sikèe lagèe. Lam pada sikèe lagèe, rumoh dak bak lagèe. Dia tolak pun dia lepas jenuh dan jenuh dia kasi. Ya kan? Ya kan? Droeneuh kan punya pengalaman-pengalaman di kerja, ingat, punya, dia dikelat ini ke lagi popular di orang jahat. Pakon lagèe nyoe, udah tanyong. Trok lôn tanyong, peue na paham tu. Ya, peue nyang lagèe tanyong. Atau boleh ada pak teungku di rumah. Kena lheueh buet, kong geuéh moh. Kai wéh-wéh likot moh ka geuéh bu, di oh lam tu. Tapi lam tu lagi. Rumoh na lam tu lagi. Ya kan? Oleh nyan buka. Dia pada pikir dia senang bak le harta. Walaupun mencina kedua dia. Hana tahu hati keu geutanyoe, hana tahu presiden keu geutanyoe. Watèe dudoe, kok ramé ureueng dengki. Ya kan? Ya, watèe kekayaan. Meusaleuem hai beuet, hai beuet keu geutanyoe, hai peureungeut dah hali. Padahai beureukat ibeuet saleuem, hana ibeuet saleuem, hana tahu. Nah, hai jeuet, nah, nah, hai jeuet, nah. Hana tahu hati. Tahu hati apa, hana tahu hati aneuk umur, rugoe na geutanyoe han bantu. Padahai droe deungon hati kota. Nyang meunan, dudoe ka hana keuteunangan. Sidroe lakoe ipike kaya lé peurumoh. Ipeurumoh peue lé, le nyoe ka jih lom, le kredit nyoe kredit jih lom. Na peue peue kredit. Hana ya teupeu lé peurumoh jih lakoe teungoh sipangkat. Teungoh-teungoh utang. Jih bak hi le. Dudoe watèe ka han ék geubloe, ka keucewa, ka boh pruet, ka gadôh keuteunangan, nikmat ka tawoe rumoh boh pruet, padahai na keuteunangan rumoh. Hai meunan cit, teubalek jih. Dudoe hana keuteunangan. Peurumoh na hareuta, lagèe mutang lé lakoe. Lagèe muda na lagèe lom ka karu ngat nyan. Gobnyan lakoe pangkai bak geutanyoe, teuh hana péng bak geutanyoe lagèe. Man meunyoe hana peue lagèe, hana keucewa. Pokok jih kok jai masalah. Yue ureueng hana pangkai. Nyan, nyan, hana pangkai. Bukan keudè, keudè ubeut-ubeut. Beungoh bukan takot ka geutôp. Yue ureueng lé pangkai, lé beungoh, tupot malam lom. Yue ureueng nyang gasien jih poh sikureueng kacok lheueh lé. Idong nyan ureueng lé pangkai, oleh malam keudroe-droe peujeulaih. Kok jai geukelola? Hana habéh-habéh. Geupeu-utang keu gob hana jibayeue, geupeu-utang bak gob hana jibayeue. Ujong hana habéh-habéh. Lam ulèe kiban cara beuleu lom laba. Nyang keu nyan lam ulèe pun hana kana. Dudoe ingin dicari ketenangan dengan banyak, padahai dengan semakin banyak hana ketenangan, semakin sibuk. Ujong buet pun karena hana qanaah dan salah berpikir, terjebak lam udép. Meunyoe geutanyoe meukat, terjebak lam buet nyang hana berakhir, yaitu phon mita pangkai keu laba, dudoe laba geutamah pangkai, pangkai geutamah laba, laba geutamah pangkai. Ya kan? Keupeue pangkai geutamah laba? Laba nyan keupeue? Untuk tamah pangkai. Keupeue neutamah? Untuk tamah laba. Man tamah laba nyan keupeue? Hai tamah pangkai lom. Hana jeuet piôh. Pajan piôh? Hana teuka piôh. Meunyoe tapiôh, péng gob, péng tanyoe bak gob hana jipulang. Péng gob bak tanyoe hana jipulang. Akhé jih tanyoe nyan teuka. Ka keudè, ka keudè, ka keudè, ka keudè, laba pakai, pakai, laba, laba pakai, pakai, laba, nyan teuka lam ulèe. Igoe berarti, berarti, laba pakai, pakai, laba. Nyan wiri dia uroe. Ilôn ka peugah bak that mata nyan. Tapi bèk sampai lam ulèe teumpeue ngon rezeki saja. Agama nyoe hadir keu geutamong mita rezeki. Tetapi bèk korban gara-gara mita rezeki. Bèk sampai habéh rezeki bak mita rezeki. Nyan nyang geutanyoe geujaga keseimbangan. Maka, meunyoe ingin teunang bèk le, boh ka, soe teunang ureueng na blang hana blang. Teunang ureueng na blang, nyan hana warisan sapeue. Jadi, ya, blang kan. Ié ureueng luwah blang hana piôh-piôh, dua uroe biar jak malam. Ya kan? Até bagi warisan karu geude. Buleuen kilo padahai nyan ingin teunang ka teuntok ron di madu sungai badai mendak ron. Jadi jak ulang kita. Meunyoe hana pangkai, hana geupike pangkai. Dudoe deuh, ha, hana geupeubuet mandum hai pangkai. Nyang jih keudroe teuh. Hana ibadah keudroe teuh. Manu bahu-bahu. Maka teupeugah teuh lé hukama, "Talabna raha fil kasrah, fa idza hiya fil qillah." Cari ketenangan dan kesenangan pada banyak. Rupanya ketenangan dan kesenangannya pada yang sedikit, tetapi mencukupi. Sekedar kebutuhan na, nyan akan tenang. Kon hana sakat. Nah, meunyoe hana sakat, nyan payah hadapi ngon kesabaran. Tadi kah? Kedua, nyan patéh bijéh han, patéh bijéh tapi cit teuh. Cit tanyoe. Cit tanyoe ureueng nyang kaya that, keunong that, cit tanyoe bagi nyang pasti geujaweueb nyang sibuk that, han cit tanyoe. Iya pada that, han beutôi. Nyang keulhèe, talabnal karamah fil makhluk. Mencari kemuliaan bak makhluk. Tanyoe macam tapeubuet supaya menjadi mulia dalam pandangan makhluk. Habis-habisan cari kemuliaan. Ingin mulia dengan le harta, ingin mulia dengan na kekuasaan. Na jabatan. Tapi cari kemuliaan, cari harga diri supaya dihargai, menjadi manusia yang berharga bak makhluk. Tetapi tacari penghargaan nyan bak makhluk. Kamoe nyan mencari. Rupa jih kon. Mandum manusia ingin mulia, tetapi rot mandum merasa dirinya hina. Hana mulia. Ureuëng-ureuëng nyang hina nyan kon hana ingin mulia, memang cit hana mulia. Hawa dikeu mulia, hawa dikeu terhormat, hawa untuk dihargai, tetapi tetap menjadi manusia yang tidak dihargai dan tidak dihormati. Karena salah mita mulia. Fa izan hiya fil khaliq. Rupanya mulia nyan na bak Khaliq. Siapa yang dimuliakan Allah akan mulia bak makhluk. Meunyoe nyang hana geumulia lé Allah, bak makhluk pih hana mulia. Mulia dalam arti sebenarnya, kon mulia basa-basi. Ladôm mulia teungoh mangat até geutanyoe. Teungoh tabi ié, tabi bu, tabi péng, mulia. Watée hana lé, turi tali. Nyan keu mulia. Nyan keupeuntengan. Keupeuntengan. Nyan lagée mulia tanyoe, bak geutanyoe cirit bak asée. Mulia that, na tamangat tu. Hai bak mangat tu, na bak geutanyoe. Mulia that. Ku hawa. Nyang keu nyang mulia. Rupa jih juga, nyang ubé peumulia keu Khaliq bak Allah. Taat pada Allah, peutimang agama Allah, nyan dunia akhirat mulia. Sehingga sidroe ureuëng langét nan Rabi'ah Basriyah. Kejadian nyoe. Saboh, misalnya saboh dekade ngon Rabi'ah Adawiyah, pih nan Rabi'ah Basriyah. Gobnyan sidroe lamiet. Yang namanya lamiet adalah na tuan, na pemilik. Gobnyan udép hana bebas. Keureuja gobnyan untuk kepentingan said, yaitu tuan gobnyan, ureuëng nyang miliki gobnyan. Sehingga sampai ka tuha, umur ka tuha, mantong peulamiet. Mantong lamiet keureuja-keureuja bak rumoh gob, hai bak rumoh tuan. Bak siuroe tuan gobnyan, geujak peubloe gobnyan lé peureulée péng, geujak peubloe Rabi'ah Basriyah. Geumé teuk u peukan keudeh. Geupeuwét-wét geujak peubloe hana lé göt. Bukan lé göt ka tuha. Ka lewat tangga. Sabab meunyoe lamiet keudua fungsi. Adakala fungsi untuk bekerja, adakala fungsi untuk meundék. Untuk kerja ka tuha hana teunaga, untuk meundék teupeu lom ka tuha. Tapi mantong teuh jak peubloe. Geupeuwét-wét, bak keudeh, jak meukat nyoe. Jak meukat bak Rabi'ah Basriyah. Hana lé göt. Rabi'ah Basriyah nyoe manusia, walaupun gobnyan status lamiet, tapi nyan manusia. Rasa sedih lah dia. Pertama, dia manusia jak peubloe-peubloe. Dudoe meurasa hana hareuga ngon hidéh lagot lé, hana yum geuh. Deuh bak wajah gobnyan seudeh. Sehingga na peudagang-peudagang watée geukalon ka treb hana lagot. Na peudagang-peudagang nyang ikhlas. Geumupakat ramé-ramé, hai, ci ka kalon lamiet tuha jih. Sampoe até jak peubloe keu ibu merdeka, keu ibu bebas. Keupeue lôn jak mita péng bak ureuëng ka tuha, bak lamiet ka tuha? Jak tabloe lé geutanyoe, tapeusapat péng bacut sapo, tabloe tanyoe, tapeubebas geuh. Mupakatlah saudara-saudara watée nyan untuk bloe Rabi'ah Basriyah, sepakat untuk peubebas, bék lé peulamiet. Bloe lah lé para peudagang untuk peubebas Rabi'ah Basriyah. Lheueh bloe, geukheun lé peudagang nyan, "Nyoe Rabi'ah Basriyah, Gata mandum milék kamoe, kareuna pangkai kamoe ramé-ramé meubloe. Jinoe gata kamoe peumeurdeka, peubeubaih. Tinggai piléh jalan keuhidupan lagée mau droe saja. Dudoe-dudoe pikir-pikir, nyoe lôn ka lewat. Meunyoe barokon lôn keureuja lôn mita péng, rhot keu tuan keu sahé. Meunyoe inoe meunyoe lôn useuha rhot keu droe. Peue nyang lôn peubuet rhot keu droe. Meunyoe lôn nikmati keuhidupan, ka na jalan untuk pribadi droe. Tiga teuk geupike keuh, nyoe lôn ka keuseumpatan untuk lôn peubahgia droe lôn beuibadah kepada Allah. Lôn keumbali keupada Allah. Barokon watée lôn peubuet ibadat meukalon ngon tugaih geupeurintahkan lé Tuhan, uroe nyoe lôn ka bebas, sehingga bebas lôn beuramal dan beribadah, munajat, mendekat dengan Allah. Ketimbang lôn cari harta dan kesenangan dunia, lebih baik lôn mencari kasih sayang Allah. Geubeudôh sinan geukeubah mandum. Geujaklah bak teumpat ibadah, bak teumpat ulok, bak teumpat ulama nyang geubimbing untuk beribadah. Geukeubah seugalanya hanya ingin mencari Allah dan mencari ridha. Cocok juga sibulan. Ha, na ka pike sapeue lé ka keu lôn ngon Allah. Nyang peunteng na pat lôn mita ileumèe, fokus keu mita ileumèe dan geuamalkan ileumèe. Hana trép lheueh nyan. Ha, peugah lam kitab, hana trép lheueh nyan. Seluruh pembesar-pembesar Arab, para raja-raja, ureueng mulia-mulia, mandum jak bak Rabi'ah Basriyah. Neupeuhajat lé Allah ureueng nyan keu Rabi'ah Basriyah. Neubi beumacam keuleubihan lé Allah. Pakon? Kareuna ka neupeumulia lé Allah. Barokon cit lamiet inan han lagot watèe bloe. Dan hana soe meubloe, tapi ureueng nyang paleng-paleng mulia lam nanggroe nyan dudoe neupeuhajat lé Allah. Bèk ôk salah. Dan neupeuhajat lé Allah. Kadang peunyakét barokon hana puléh, watèe geupeuubat lé Allah, oh, neupeupuléh lé Allah. Kan? Ha. Kan bèk ôk sagai watèe neubalek lé Allah. Nyang lagèe uroe nyoe ka keunong peunyakét virus corona. Hana ubat. Kadang-kadang maté di nyan. Ha. Dan nyang le seulamat ureueng nyang taat, ureueng meuiman, ureueng Islam nyang le nyang seulamat. Ka keuh awak-awak nyan ka le tamong Islam. Ai keuh kok seumayang, keu seumayang. Oh, bege, bege, berarti dia bubar. Kan bèk ôk sagai buet Allah. Pane na trép. Watèe neubalek lé Allah. Maka nyang ubé-ubé, meunyoe manusia nyang mulia adalah soe nyang neupeumulia lé Allah. Soe beutôi-beutôi mulia adalah ureueng nyang taat keupada Allah, takwa keu Allah. Kon ukuran harta, kon ukuran penampilan, ukuran taat dan ikhlas kepada Allah. Hebat that tanyoe di donya kon karena taat, padahai watèe maté boh nan jurông dah. Ya kan? Lé nyan jeuet keunan jurông, nyang tengok naik lagi jadi. Tapi cikalon para sahabat. Sahabat yang cukup miskin-miskin, salah satunya Abu Hurairah, penuh kemiskinan dulu. Tapi sidroe ulama sahabat perawi hadis, roh-roh terukir namanya. Dan jaminan syurga, dijamin oleh Rasulullah dunia akhirat. Rupanya, kemiskinan itu akan tidak membuat hina kalau taat, kaya ilmu, kaya iman, kaya ibadah. Kan hina, dunia akhirat bahagia. Nyan bah. Jadi rupanya, bèk sibuk that tanyoe. Bila hormat mita cara untuk dipeumulia lé makhluk. Meunyoe bak Allah neupeumulia, teutap mulia. Karena meunyoe manusia nyoe hana peue mita paih mandum bak ureueng-ureueng. Ha, mungkin. Mandum ureueng beupaih ureueng nyan hana mungkin. Ghayatul la tudrak. Paih bak ureueng nyoe hana paih bak ureueng jih. Nyan lagèe Luqmanul Hakim dulu. Donya nyoe hana peue tamita, nyoe beupaih mandum-mandum ikheun donya nyoe hana. Cocok bak ureueng nyoe, cocok bak ureueng jih. Lagèe Luqmanul Hakim, peuturi donya, zaman hai ka turi donya. Hana ya. Nyoe lôn peuturi, ya. Ka teubiet ya. Lôn perkenalkan donya, maka tu'oh donya. Cok keulidèe. Cuma keulidèe. Boh jak. Ha, jak lé pun. Ya, dudoe nyan, ibu ada, woi kah? Lôn duek ateueh keulidèe. Ureueng lewat, ureueng duduek meudeh jalan, woi keuh mantong. Kiban yah nyan. Geupeulamé aneuk. Aneuk geujak meudapat nyan geuduek ateueh keulidèe, geuyue bak aneuk. Hana peutimbangan galak, meuilaya that aneuk, meukuli that aneuk. Ha, keudroe keu bak aneuk na ka deungoe. Nyang peue keu salah nyan. Nyoe lôn duek ateueh keulidèe kah babu salah nyan. Inoe ka meunan, duek kah, lôn bangun. Balek duek nyan, yue awok, yue awek nyan. Lewat lom, trok keudeh keu mantong lom. Kiban nyan manyak nyan. Nyang ka tuha, yue jak meudapat, yue bahu jih mantong muda, yue duek ateueh rumoh. Ka salah lom. Hana até sagai, hana pikeran sagai, ya. Lanjut ka hana. Ha, dia keu lé lubang mati. Nak ka deungoe, peue peugah salah lom dia. Ya, salah. Ya, lôn duek lôn, pih salah. Ka bahu, ka lôn bahu, ka duek, pih salah. Peue inoe ka meunan, taduek dua-dua. Ha, berdua, taduek dua. Jak duek dua. Trok deh, komentar lom. Weh, oh, keulidèe dua-dua. Kan salah lom. Sapeue hikmah? Nyan na ka deungoe? Salah lom kan? Kon meunan. Tabahu dua-dua. Ya, dua-dua tabahu dua. Bahu dua-dua, trok deh ka. Rugoe na keulidèe, bahu. Bagaimana honda kan lagi, bahu. Rugoe na keulidèe. Kan bangai keulidèe na, kan hidup. Mana bahu? Nyang ka deungoe ka salah lom. Bocok gulam nyoe. Bocok juga, cita gulam nyoe. Watèe geugulam, cita masalah lom. Hai lagèe na honda geugulam, honda geuhidup. Tapi salah ngon manusia nyoe. Paih bak ureueng nyoe, paih bak ureueng jih. Nyang beutôi kiban, kiban neuyue lé Allah, kiban neukheun lé Allah, lagèe nyan laju komentar manusia. Ha, bèk that-that peurunoe jih. Nyoe watèe taseumayang, pih salah si ejek, sok alim hai, keuleumah hai. Peue buet, hana pih salah, dan buet pih salah, lumpu salah manusia nyoe. Maka peugah keu lé Imam Syafi'i, mari mencari rida manusia, setuju manusia semuanya kepada kita itu sesuatu yang tak mungkin ada. Lain pula saudara. Tetapi bagaimana yang betul, bertakwalah. Carilah rida Allah. Kalau Allah rida, lakukan saja. Bèk tapeduli keu keudua. Nah, baik keu nyoe. Ya. Nyan bah. Padit ka? Deh. Bunoe padit boh tu? Ni ka boh tu. Talabna nikmah fil libas wat ta'am. Lôn meucari keunikmatan di dalam berpakaian dan di dalam makanan. Hari-hari geutanyoe menikmati indahnya pakaian nyang tapakai. Peue nyang tapakai? Nyang tapakai nyan pakaian, nyang tapakai nyan kendaraan, nyang tapakai nyan rumoh. Hari-hari menikmati. Nah, itu mencari nikmat bak peue nyang tanyoe pakai. Wat ta'am, dan makanan. Mita makanan nyang nikmat-nikmat. Nyoe ka mita makanan pat nyang mangat, mita pakaian nyang paling indah. Menikmati ata nyang mandum. Nyoe meunan? Nyoe. Ha, rumoh hana gèt, tapeugèt untuk menikmati. Na nikmat tersendiri lah, na kesenangan tersendiri. Pakaian nyang lagak, na kesenangan tersendiri. Jadi, selalu mencari nikmat pada pakaian dan makan hari-hari. Tapi ternyata, ureueng nyang sép pakaian udép stres. Ha, ureueng nyang sép eumpeuen stres jih. Kalau peugah hana eumpeuen stres, katanya nyang sép eumpeuen susah udép. Na masalah laén. Nyoe kan? Kon hana mangat pakaian nyang ka na, nyang hana mangat ata gohlom na, gohlom na. Ada berubah ata gohlom na, nyang ina nyang sakét. Meunan cit makanan, cari nikmat. Nikmat makanan rupani han ék nikmati makanan. Ka jeuet ukuran mangat makanan meuteulewat bak lukung. Kira-kira 2 jeuem tapajoh bék piôh-piôh, ék lah. Ék lah. Waktu tahu tak, tak keluar tu. Nah, nak nikmati ni. Tapi rupani udép nyang paleng nikmat. Ha. Faizan hiya fil sitri wal Islam. Hidup yang paling nikmat di saat dosa dan kesalahan tanyoe neuampun-ampun lé Allah, dan Allah neutôp kekurangan-kekurangan geutanyoe dan bak tajadikan Islam sebagai kehidupan. Nyoe nikmat nyang geurasakan lé ureuëng nyan hasil pengalaman. Ingin bahagia, ingin udép nyang peunoh keunikmatan. Pertama, Allah neupeuampon dosa dan neutôp lé Allah keukurangan geutanyoe. Óh lheueh nyan, udép geutanyoe lagée kheun agama. Kiban kheun agama, meunan tajalani keuhidupan. Artinya, tajadikan agama sebagai kehidupan. Itulah hidup yang paling nikmat. Rasa tenang, rasa bahagia. Siap hidup, siap mati. Neupatéh? Ilôn tahu nyang peugah neupatéh. Ketimbang dan ron peugah. Ilôn mesti bayar roh neupatéh. Ya, kon menurut pengalaman lôn kon, ilôn leubeh patéh haba ureuëng nyan, haba lôn. Karena nyan pengalaman. Karena geutanyoe mulia, geutanyoe seunang. Kon karena gét, karena neutôp brok lé Allah ada. Kan ya? Ya kan? Ada kala brok lé fisik, ada kala brok akai. Hai brok fisik nyoe, karena neutôp maka gét, ci hana neutôp na gét. Boh ci lagée telepon, ci buha bajée suet mandum, soe gét tanyoe meunoe. Soe gét tanyoe meunoe. Tu ureuëng. Ha, geubi akai, geubi kato. Óh lheueh lam tuboh geutanyoe. Lam tuboh. Kiplah pruet, na gét nyoe. Ya? Adak tadi that ureuëng. Nyang ék keu gét ni. Ya? Mana na beda ni? Nyang ibu tanyoe, cit neutôp, tutôp that. Karena tutôp kekurangan maka itu sempurna. Nyang ibu bèe, nyang bèe rot tu. Bèe rot mandum. Bèe beudak, bèe parfum, bèe sabon. Nyang bèe rot, ya, bèe nyang beuna. Nyang bèe rot, nyang ci bèe manoe 3 minggu. Insya Allah, putôh budaya idong. Bèe rot, nyan asli bèe rot. Ha? Ci bèe manoe. Tahu mangat bèe rumoh bèe kan? Nyan na tai manoe nyan rumoh, ha? Nyan na ujeuen rumoh manoe rot, nyan hati. Hai, manoe tan sapoh hana jih. Ih, mangat bèe kan? Ci ureuëng bèe manoe lé. Pasti pukul lé tu. Cuma hana lé, oh. Oh, cok ata nyang mandum. Nyang mandum Allah nyang takdirkan. Meunan cit kehidupan. Bèk tapike geutanyoe deungon kaya nyan akan segala-galanya. Tunggu waktunya. Ndak ada arti kekayaan, ndak ada arti harta. Ureuëng udép geujadikan agama sebagai kehidupan. Apapun kehidupan nyan kiban keu agama lagée nyan geujalankan. Di situlah nikmatnya hidup dan bahagia hidup. Dunia nyoe han mampu membuat tanyoe menderita apabila mampu tajadikan agama sebagai kehidupan. Sepahit apapun tantangan akan mampu tahadapi dengan senyum penuh kebahagiaan karena lam ulée geutanyoe hanya agama. Kehidupan tanyoe tasesuaikan dengan agama. Nyan nyang ubé buet. Silakan lakukan. Nyan ka geupeugah keu boh nyan. Ci han jeuet lakukan nyan. Watée berhasil mampu peukara nyang tajalani, pasti na nyang akan tasesat. Mungkin akan tarô ie mata. Ya Allah, pakon hana lagée nyoe jameun keu? Pakon teulat that lôn yakini lagée nyoe? Pakon teulat that lôn jalani lagée nyoe? Seandai jih dari jameun keu lagèe nyoe, cukup bahagia. Di saat udép nyang lagèe nyoe keuh, manusia menjadi sempurna dan bahagia. Siap hidup, siap mati. Dan uroe nyoe nyang keutrép, lé taudép hana siap maté. Oleh nyan, udép hana siap, maté kita. Kira-kira, ladôm na ureueng beurata susah, udép lagi pokok, kan pokok juga dia aku tinggi kan ni. Jadi, dia tinggi ni. Ada lagi mana tajukan, mangat maté, dia bukan kita maté juga, handi. Kalau maté nanti, udép kita siap. Ya kan? Jadi, boleh apa udép siap, maté siap. Nyan baru puas, beres. Nah, bah, tadi nyan, wallahu a'lam bishawab.